So, dor bün ik is mal weer. Ik woll u is vandage wat över use Klederkiste vertellen. Wi hadden an Huse in de Köken, in letzten Hook, dor stönn so 'ne Holtkiste. Un dor wassen Kleder drin un alle so'n Tüüg, dat man sik so fien maken kunn. Dat meeste was van use Tante Anna. Use Tante Anna ut Vrene, de dee sik so gerne fien maken. Un se is ja ok later, hett se ja use Onkel Jupp hieraadt in Düsseldorf. Un use Tante Anna, wann de bi us op Besöök was, dann kunnen wi, och, wi kunnen us gar nich satt sehn an de fienen Kleder, de se immer anhadde. Un wann wi dann is mal van een Kleed seggen: „Ach, Tante Anna, dat is aver en schönes Kleid“, dann sagg se wa: „Ja, wenn ihr das haben wollt, ich kauf mir ein neues. Dann lass ich euch das hier. Dann könnt ihr ja schön Theater mitspielen und ich lass euch das hier. Und dann lass ich euch auch sofort hier meine Spangenschuhe hier.“ Ja, un dat wassen Spangenschoh, so swatte Leerschoh, vörne ganz spitz. Un dor was dann so 'ne kleine ledern Bändken dröver mit 'ne Knoop un mit ganz hoge Hacken. Un dormit lepen wi dann ok so rüm un stöckeln so mit dör de Gegend. Un wann wi dann de Schoh antrocken, de wassen us natürlich vuls te groot. Dann rutschten wi vörne in de Spitze un achtern was vull Platz free. Wegen, ach, dat warrn wat 10 bis 15 Zentimeter mit de hogen Hacken, dat kunnen wi gar nich utfüllen, de Schoh. Un dann leet se us ok noch so kleine Täschkes dor, de wassen so ut Perlen maakt, of ok so mit so feine goldene of silverne Bügels dröver. Wenn dor vandage mit na Bares für Rares gahn was, dor kunnst noch wal Geld för kriegen. Un dann leet se us Höde dor. Höde mit Bänder dran, ach, mit grote Höde, kleine Höde un dann mit Tüll dran un mit Blomen dran, de dor dran fastestocken wassen. Un de Naberskinder, de hadden dor ok so ehren Spaß dran. Wann de Naberskinder is 'ne Puppenwagen hadden of 'ne Ruller, wat wi nich hadden, dann frogen se: „Dürfen wir das Kleid anziehen und die Schuhe, dann darfst du so lange in der Zeit mit unserem Roller fahren.“ Ja, un dat deen wi ok wal ganz gerne. Un use Oma, dat vertellen use Mama munks, de froog dann gerne use Onkel Heinrich, dat was den Broer van Tante Anna un van use Mama. Un de was na de Schole in de Stadt trocken un was dor in so'n Huusholt, üm de Köke te lehren. Un dor froog use Oma is en Mal: „Heini, du büst doch vanmorgen in de Karke west. Hest du use Anna dor ok sehne?“ „Ja, Mama, ik hebb use Anna sehne, de was ok in de Misse. De satt vörne in de eerste Bank un de hadde 'ne Hoot op, dat kannst di nich vörstellen. Dor warrn so vull Blomen dran, ach, dor kunn wal 'ne Koh satt van weern.“ Un bi us in use Kiste, dor was ok en Kommunionkleed un 'ne Gardine. Un dor kunnen wi immer so fein Hochtiet mit spölen. Un ik hebb, letzte Dage hebb ik eerst en Foto weer funnen, dat will ik u es evenkes wiesen. Entschuldigung. Dor was ik de Bruut un Franz Josef was den Brüdigam. Un dor achter us, dor steht Tallmanns Maria un Reiners Hilde un use Elli un Huusmanns Heinz. Un de Frauen, de dor achter stönnen, dat wassen Reiners Enne un ik glööv Frau Huusmann. Un ik kiek jo den Franz Josef so ganz leev an. Un Dor hebbt se us bestimmt seggt: „Ihr müsst euch jetzt mal ganz lieb angucken, denn das macht man so, wenn man heiratet.“ Ja, so was dat domals. Ach ja, of denn Franz Josef noch wall leevt, ik weet nich. Ach, wat steiht dor denn noch achter? Achter dat Bild, dor steiht achter, wacht, dat lees ik u noch es evenkes vör. Als Vermählte grüßen Franz Josef Reiners, Resi Reiners, geborene Wulf, Nordwalder Straße. Ach ja, dat waren gute Tieden. Hebb ik immer noch vull Spaß an. Un use Tante Anna, ach je, dor hebb ik so gute Erinnerungen dran. Un överhaupt an alle use Tanten. Dat waren alle so leve Lüe. So, denn laat u nu wat un Kregel hollen un goot gahn.